No sta fâ mâl e il mâl no ti brincarà. Slontaniti de ingjustissie e jê e starà lontane di te. No sta semenâ tai agârs de ingjustissie, par no scugnî racuei siet voltis tant. No sta domandâi al Signôr il puest di sorestant, e nancje al re une sente di onôr. No sta tirâ fûr scusis denant dal Signôr, e no sta fâ il saveon presince dal re. No sta cirî di deventâ judiç se ti mancje la fuarce di svinidrî la ingjustissie, par no cjapâ menacis dal potent e rivâ a compromès cu la tô onestât. No sta fâ une prepotence cuintri de citât, par no cjatâti cuintri dut il popul. No sta peâti dôs votis cul pecjât, parcè che za tu sês in colpe. No sta dî: si tignarà cont de bondance dai miei regâi, e la mê ufierte Diu l'Altissim le varà a grât. No sta jessi malpacient cuant che tu preis, no sta dismenteâti di fâ la caritât, no sta cjoli vie un om te sô amarece, parcè che chel che al umilie e chel che al alce al è simpri chel. No sta butâ fûr cjacaris sul cont di to fradi, e la stesse robe no sta fâle cul amì. Viôt di no dî falsetâts, e je une usance che no puarte al ben. No sta jessi tabaiot framieç dai anzians, e cuant che tu preis no sta tornâ a dî chê e simpri chê. No sta spreseâ il lavôr pesant, ni il lavôr dai cjamps, creât dal Altissim. No sta metiti in compagnie cui pecjadôrs. Ten a ments che le rabie no si intardarà. Sbasse plui che tu puedis la tô anime, parcè che la condane dal trist e je fûc e viars. No sta tradî un amì pai bêçs, ni un vêr fradi par dut l'aur di Ofîr. No sta pierdi l'ocasion di une femine savie e buine, parcè che le sô gracie e vâl plui che no l'aur. No sta fâi male gracies al famei che al lavore cun fedeltât, ni al lavorant che al met dut il so impegn. Vueli ben al sclâf che al à sintiment, no sta dineâi la libertât. Âstu une mai, tenju cont, se a butin, viôt di lôr. Âstu fîs, pense a tirâju sù ben, plei-ur il cuel di fruts in sù. Âstu fîs, ten di vuli il lôr cuarp, e cun lôr no sta fâ une muse masse dolce. Maride tô fie e tu varâs disberdeât un grues cantin. Daie a di un om che al vedi sintiment. Âstu une femine che ti plâs? No sta mandâle vie, ma no sta confidâti cu le femine, se no tu puedis viodile. Onore to pari cun dut il cûr, no sta dismenteâ lis dois di tô mari. Visiti che tu sês stât zenerât di lôr, rivarâstu a ricompensâju par chel che a àn fat? Tem il Signôr cun dute l'anime e riverìs i siei predis. Vueli ben cun dute la fuarce a di chel che ti à fat, e no sta butâ di bande i siei servidôrs. Tem il Signôr e onore il predi, dai la sô part, come che al è stât comandât. Li primiziis, lis ufiertis pal pecjât e il toc des spalis, il sacrifici di santificazion e lis primiziis santis. Slungje la tô man ancje al puar, parcè che ti rivi in colme la benedizion. Se il regâl ur plâs ai vîfs, ancje cui muarts no sta jessi tirât. No sta voltâur lis spalis a di chei che a vain e patìs cun chei che a patissin. No sta vê pôre di lâ a cjatâ i malâts, parcè che lôr ti tornaran l'afiet. In dutis lis tôs voris impensiti de tô fin, e cussì no tu pecjarâs.